Wie woaren onse Bibeln mol opmoaken no Aposteljeschicht 12. Ons Thema jeit vondoag om, soo to sajen, haft daut een waut met Vefoljunk to doonen. Woo eene Vefoljunk aunfangen deed aun de, soo to sajen, aun de ieeschte Kjoakj. Soo aus wie noch mol sajen, aun de Originalkjoakj. Soo, hia passieet een schwoaret Dinkj, waut de Kjoakj bejäajnen deed. Un wie woaren doa mol en Aposteljeschicht 12, von Varsch 1 un wieda läsen. Daut sajcht: En dise Tiet leet Kjennich Herodes eenje von de Jemeent faustnämen un om dee to tuläden, leet hee Johanes sien Brooda Jakobus met dän Schwieet dootmoaken. Un aus hee sach, daut de Juden daut jefoll, jinkj hee wieda un neem Petrus uk faust. Daut wia jrod dee Doag, wua see onjesuadet Broot eeten. Aus hee an ieescht faustjenomen haud, leet hee am enstoppen un stald am vea Gruppen Soldoten aun, jieda vea Mana, äwa an to woaken. Un dan, no de Passafast, wull hee an daut Volkj väastalen. Petrus wort em Jefenkjnis Oba dän feften Varsch noch eemol aunfangen. Un Petrus wort em Jefenkjnis jehoolen, oba de Jemeent bäd iernstlich fa am to Gott. Soo, hia kjenn wie een bät seenen, waut aunjinkj, waut Herodes aunstalen deed. Un daut de Leidasch, un daut sajcht uk noch waut mea von de Jemeent, dee wort jetulat, dee wort faustjenomen. Un een von dise Leidasch wort omjebrocht. Un soo aus ekj daut hia vestonen deed, dan hauden dee Johanes doa aul faust. Dan luaden dee doa bloos noch no de waut Heljedoag sullen äwagonen un dan woat et wieda gonen. Waut sajcht de Kjennich hia? Waut passieet? Hee sajcht daut daut Volkj haud daut jejlikjt, waut hee aul jedonen haud, un hee jinkj wieda. Hee deed emma mea domme Dinja, ooda emma mea Vefoljunk aunrechten. Un dan doa von Varsch 6 go wie wieda, un doa sajcht et: Dee Nacht, ea Herodes am daut Volkj väastalen wull, schleep Petrus tweschen twee Soldoten met twee Kjäden jebungen un buten ver de Däa woakten de Wajchta. Un met eemol stunt dän Harn sien Enjel ver am, un en de Stow scheen et Licht nenn. Un de Enjel kloppad Petrus aun de Sied un woakt am opp un säd: Sto schwind opp. Un am follen de Kjäden von de Henj. Un dan säd de Enjel to am: Hool dienen Gort aun un binj die de Schoo too. Un hee deed daut. Un dan säd hee: Trakj die diene Kjleeda aun un komm met. Dan jinkj hee rut un jinkj met am met un wist nich, daut et werkjlich wia, waut de Enjel deed, oba docht, hee sach ne Visioon. Un aus see biem ieeschten uk bie dän tweeden Woakjposten verbie wieren, kjeemen see bie dän ieeschten Puat, wua daut en de Staut nenn jinkj. Un dan muak sikj selfst fa an op, un see jinjen rut un jinjen en eene Gauss lang, un plötzlich veleet de Enjel am. Un aus Petrus to sikj kjeem, säd hee: Nu weet ekj woarhauftich, daut de Har sienen Enjel jeschekjt haft, mie ut Herodes siene Henj rut to raden, von aul daut, wuamet hee de Juden räakjnen. Un aus hee sikj besonnen haud, kjeem hee bat Maria äa Hus un Johanes un Marta siene Mutta, wua väle toopjekomen wieren toom bäden. Soo, hia wia een schwoaret Dinkj, waut hia passieren deed, eene Vefoljunk en de Jemeent. Waut deed de Jemeent doamet? Doa hia stunt eene Kjoakj doahinja, un waut de Jemeent deed, de Jemeent, dee kjeem toop. Doa wia nich bloos de Lied roopen opp un säden: "Wie bäden", dee wieren toop. Un dee wieren de Nacht äwa toop. Dee hieeden nich opp, dee jeewen nich soo leicht opp, un dee wieren aula toop un bäden. Un dan passieeden groote Dinja. De Kjäden follen loos, de Enjel kjeemen un Däaren jinjen op. Daut wieren Dinja, waut butajeweenlich wieren. Gott bewiest sikj hia opp eenen interessaunten Wajch. Veleicht hab wie dan eene Froag, wan wie soone butajeweenliche Dinja aus dit seenen doonen, woo Gott sikj hia bewiesen deed, wuarom deed hee daut met dän ieeschten nich soo? Wuarom leet hee daut too, daut dän aundren Jinja wort omjebrocht? Ekj hab doa nich eene Auntwuat fa, ekj weet daut nich. Un ekj jleew nich, daut Gott emma äwareen schaufen deit. Foaken, wan wie fa waut bäden doonen, dan feelt ons sikj daut soo, doa passieet nuscht. Wie haben veleicht eene kranke Persoon em Krankenhus un waut passieet? Dee stoaft. Un wie haben äwa jebät fa Heilunk. Un daut kjemt nich. Woo sent wie dan? Kjenn wie Gott dan aul beschuldjen? Noch de aundre Persoon es korscht jeworden. Dee wia veleicht väl schlemma krank aus dise aundre Persoon, waut jestorwen es. Oba Gott leet daut, fieed daut disen Wajch. Un daut es een bät, waut wie hia seenen doonen. Eene Persoon kjeem to Doot, de aundre Persoon wort opp soon butajeweenlichen Wajch jeholpen. Gott bewiest sikj doa bloos. Kjeen Schlott kunn faust jenuach sennen, daut foll bloos op. Kjeene Kjäd wia faust jenuach, dee foll bloos von de Been un von de Henj bloos loos. Doa wia Gott siene Jäajenwuat, Gott siene Aulmacht, wees hee doa. Oba dan froag wie, wan ons daut nich passieet, dan froag wie, wuarom nich, nich? Un wua wie dan Trubbel met haben, dan doo wie dän Kranken beschuldjen, dan saj wie, dee haft nich jenuach Gloowen jehaut, nich? Soo daut es välmols, wua daut eenjemol han dieden deit. Un waut doo wie met daut, wan wie sajen, weetst, du hast bloos nich jenuach Gloowen? Doa haben aul soo väl Menschen aun jebät fa die un die woat nich jeholpen, du kaust nich jesunt woaren. Dan doo wie noch mea Wajch, mea Laust opp dän Kranken opplajen aus dee aul haft. Moaken daut bloos schwanda fa am. Soo, wie weeten nich, wie kjennen nich emma sajen, dit un daut es passieet wäajen dit un jant. Daut, wie weeten daut goanich. Oba wie woaren ons foaken väl to väl to sajen, nich? Dan läsen wie doa wieda von Varsch 13. Aus Petrus aun de Butadäa klopt, kjeem Rhode, eene Deenstmejal, kjikjen, wäa doa wia. Un aus see Petrus siene Stemm kjand, muak see ver Freid nich de Däa op, oba rand nenn un säd, daut Petrus buten ver de Däa stunt. See säden to ar: "Du best nich gaunz bie Troost." Oba aus see doaropp stonen bleef, daut et soo wia, säden see: "Daut mott sien Enjel sennen." Petrus oba bleef biem Aunkloppen, un aus see de Däa opmuaken, sagen see am un vefieeden sikj. Hee deed an derch een Haundschlach aun, stell to sennen, un vetald an dan, woo de Har am ut däm Jefenkjnis rutjerat haud, un säd, see sullen Jakobus un de Breeda daut sajen, un hee jinkj dän aundren Wajch han. Aus dit ieescht Dach wort, räajden de Soldoten sikj sea opp äwa waut Petrus passieet wia. Aus Herodes no no am jesocht haud un am oba nich funk, neem hee Wajchta em Vehia un befool am doot to moaken. Hee jinkj dan von Judäa no Caesarea. Soo, hia es et interessaunt, hia kjenn wie seenen, woo hunjsch jinkj soo to sajen daut Jesaz om met een Mensch, waut doa fuat kjeem, wan dee faustjenomen wia. Waut deed de Lei to dee Tiet? Daut sajcht hia, dee muaken de Wajchta doot. Waut deeden see dan, aus Jesus ieescht vom Doot oppjestonen wia, un dan muaken see ne Läajes opp un säden, see wieren enjeschlopen un dee wieren fuatjekomen? Dan haud de Lei sullt dit doonen, waut daut aum Jesaz, woo see daut aulmol deeden. De Wajchta riemen wia opp, soone väle enjeschlopne, schlaufe Junges, säd hee. Oba daut wia emma no äare conveniencia no. Doano waut am daut baste utkjeem. Soo schauften see. Soo, mie wia daut interessaunt, mie wia daut wichtich, woo Gott sikj bezeien deed, oba mie wia daut uk soo wichtich, woo de Jemeent met schwoare Tieden vefoaren deed. Un daut es sea wichtich, wan wie schwoare Tieden derchgonen, wie ons eena dän aundren enjedenkj sent un daut wie doa sent, eena fa dän aundren. Lot ons bäden. Jerajchta Voda em Himmel, wie danken die, daut wie dien Wuat haben, un wie danken die fa diene Vespräakjunk, un wie danken die, waut du die om ons kjemmascht un ons vesproaken hast, du woascht bie ons sennen bat aum Enj. Du woascht nich von ons vejäten, uk nich ons vesiemen. En Jesus Christus sien Nomen. Amen.